Dwi'n ddarlithydd cymdeithaseg a pholisi cymdeithasol ym Prifysgol Bangor. Dyn ni wrth yn bodd yn gweld myfyrwyr yn dod i'r brifysgol sydd wedi gwneud y Bagloriaeth Cymru achos mae'n gymhwyster mor dda i baratoi myfyrwyr ar gyfer y brifysgol. Yn benodol, mae'r prosiect unigol yn ddarn allweddol i'r cymhwyster a mae hwnna'n rhoi gymaint o sgiliau gwych i fyfyrwyr fel cynllunio prosiect, rhedeg prosiect, trin a trafod data a sgwennu adroddiad ar y diwedd. A mae hwn yn gymhwyster mor wych ac yn gyffeiliad go iawn i bobl wrth iddyn nhw ddod i'r brifysgol a gorfod sgwennu pethau fel traethawd hir neu traethodau estynedig. Mae hefyd yn sgil gwych unwaith mae pobl yn mynd fewn i'r gweithle hefyd, lle ydych chi'n gorfod gweithio ar a datblygu adroddiadau fel darn o'ch gwaith. Helo, Dr Gareth Jones ydw i. Dwi'n ddarlithydd athroniaeth a chrefydd ym Mhrifysgol Bangor ac mae'n wych clywed fod na gwricwlwm newydd efo'r Bagloriaeth yng Nghymru sydd yn canolbwyntio ar ddatblygu sgiliau yn benodol ac mae'r strwythur yr cwrs newydd yma yn argwyddu fod yn hynod fuddiol wrth roi'r cyfle i fyfyrwyr edrych ar 3 prosiect gwahanol mwyn datblygu sgiliau amrywiol o lythrennedd i rifedd a chymaint o sgiliau mewn difri fydd mor werthfawr pan ewch chi i'r brifysgol wedyn os ewch chi neu hyd yn oed yn eich gyrfaoedd bob dydd ymhellach boed drwy'r llwybr addysg uwch neu addysg bellach mi fydd o roi'r cyfle i chi ddatblygu sawl sgil amhrisiadwy yn sicr yn y byd gwaith ac yn ehangach fel dinasyddion yn Nghymru ac ym Mhrydain a thu hwnt heddiw.